uGerald Zamparini ngugqirha lalisa kwesi sibhedlele isigulane sokuqala se-COVID-19 kwiphondo lase-Gauteng kuMatshi onyaka uphelileyo. It was scary. We didn't really know what to do, how to manage it. We didn't know the correct protective equipment to wear. It was a lot of learning on the job. Emva konyaka ekhathalele impilo yesigulane sokuqala esahlaselwa yi-COVID-19 kwiphondo lase-Gauteng, ugqirha Zamparini ngumsebenzi wezempilo oqala kugonyelwa i-COVID-19 kwisibhedlele iCharlotte Maxeke. Obebukele ukusombuluka kwenamba nguGlenn Mitchell, umuntu wokuqala wasekuhlaleni eGauteng ukuba agonyelwe i-COVID-19. It was hectic but yeah, a year down the line, I'm fit and healthy, so I've only got I can only be grateful. Isibhedlele iCharlotte Maxeke lelinye iziko lokugoma kweliphondo kwaye linethemba lokuba lakuthi litshonela namhlanje kube sekugonywe abasebenzi bezempilo abangama200. On a weekly basis, we will get a set of doses that we must finish from Monday to Saturday. Lenquleqo ichazwe njengenyathelo elibalulekileyo kwidabi lokulwa logilika nkqu ngevantambo. The key thing for us is to reach these 215,000 healthcare workers in Gauteng. Sekufumaneka amawaka amathathu amachiza okugoma eCharlotte Maxeke.